Kardom don marliatum lasin non maloma pir the pelotang teletum piso ke en penan ke do mate hem ka boche sitame chere pik nangji a the pi pon ma pelotang te itum chining che the thai ma sewe kwan lo ne ki chinga ko ki aning ka ching sam aning ka che hang ekdom sap dab dab po sitame chiklo yon thoma philo pelotang te ilitum theglong po itum raja raghuan si alam ke non herlang meghalaya long apranang karmut Setamin non aku pinya bang keli tum berta kapek nang klang thelo kona loma bang tela ke Madhya Pradesh long si Madhya Pradesh long Priyanka Purohit po inut ar sodolo alang li inut apinso amen ko person ma bang te Dev Krishna po kasi Dev Krishna lapen Priyanka Purohit alang tum bahai ni pangri pangdon lo dorab lo ayat lo setame kapek alang li aning kachinghang apinso do thukok pasipo aning ka chang apinso do thukok aning ka chang apinso bangke kamlesh po ase kamlesh pu do thukok hala pen aning chang lo setame hembang che paklang kledet lo joy pen kopus son selang phan apran armu nang jima la bang so bidi lok sikiri lo lasia phie bangkalang tum chingwai lo aning ka chang apinso pen chingwai lo ya do ko son sila bang so bang phu phan Dev Krishna phan apran karmud de jima nang penan han apran karmud de jima la bang so bidi le rinang po selang tum chingwai pen aphia bidi ke long ko pilom map lo dang te Jopor kang hu puce ni kang hu son cekrong po an par ke labang so le tuma pranar modelo ne to sepo amase apia bang ke kupiloma plotang te ningwe siapor alang tum kaching waya tengsi hala aning ka chehang apin so kamles pa bang ke ahem damlo kang hu son si damlo apina na bang ke ame ke jang sik chitlang amasi alo so bang apina na room paklang namlo ya lo an par ke ame ke jang sik chit ha so por si kupiloma pang te ber kang bob Berkang boblo adap kang thang apor ke pisi chemano mapong te apiso bang thuga me kribu be pinsita me kachi ru kachar nap kakong long kakong thai long उन्होंने पहले हमारा मुंह दबाया फिर उन्होंने बोला जो हम कर देंगे उन्हें मार डालेंगे इन्होंने हाथ पैर मारे और मेरे को गद्दे के ऊपर ले गए ये वाली अलमारी उन्होंने ढूंढी नहीं मिला मैंने बोला मैं सब दे दूंगी हमको छोड़ दो मेरा सामान मैंने सब निकाल के दे दिया तब की बात है ये मैं तो आधा घंटा हो गया चिल्लाते मेरा एक जन मेरे मुंह के पास बैठा था हाथ और पैर पीछे बांध रखे थे पूरा कपड़े फाड़े थे parke hala bang support police tum danang le lo investigation lo arju lo masi chethan lo to we apor kang hu tu mang lo ni phan bang ke nang kok het lo posepu nang kok het lo masi ni tuma he ma long ke do tang kam ha nang pi anun pose nang ga hang amasi pi et lo ni tum ke posepu setame pi et aphi setame ne pena na phan bang ke iri kang ke delo posepu ne pena na phan bang ke apranar mud delo ne phan bang nang kok het ne per ni ri kanai sek et amani ke thang ta chirap dun thek delo posepu setame ne pena na phan bang ke lang tum lo kang ke delo poselang bang police atu man than lo masi police tum bang alam arjulong lo aphi bang ke investigate pangcheng lo lasi aphi police atum pen investigate lo retarlib lo yat lo retarlib pen ke long am thua bang ke kopinoma plo tang te hala hemarlu asera rup atangkam ha imbo et pu asera rup sitami ko kilongam chobang ke hakudang thum pusipu hemarlu hakudang thum silong dam lo hakudang thum sipat tu joy lo kangbo bang ke dakoi nang kang hu nang kang hi pen sibang lo hormong pon pilap lo pusipu te alang ki pi alis amen katuk ka we asera rup an ke hakudang thum se phi ba long thulok lo aphi bang ke piloma bang te ritarlip lo penang an ri lo aphi bang ke aning ka chang apin so kamles lapen ke labang so alu so si sono mapong te Priyanka Purohit alang tumsi bahai ni si planning mate chingwai chingki phaim so si apran karmut pusipu ya jo kang fu son chekrong dam lo apenan ke do dim paklang lo theglong lo adang ma se pranen te lo lapu aphinep et aphi bang ke kopiloma bang te apiso pen nak lo pran karmut bang ke bidikang lim pen pipolo bang te halaning ka chang apin so ke do kok pen jo lahelo don marliatum ase ilitum non malom theglong lakhi kedam taning kanalam lo raja raghuan si la pen kaprek do ulang Madhya Pradesh ong alam ma sitame apinan han me kai chok chak se don abang ke konang klang thulo apinan han ki pathia bidi thek the ong kang hu se pa chikrong an sitame do ame ke jang aphisia che thok pa ber bob jola pan ase non malom apir the oe chuprechu thangnat itum chipu thek the ninga che the thaiawe ilitum ipi epo pena bhere ke kaprek aphan ke madu phan stameli tum ning che the thai we alang le tum sitame ko anone hemisi chuboche ji pirthe sonse rabji aphan se alang tum ning hang lo pangri pangdon
setami apia bangke pinang manu maplo tang ta piso ma selang rifan ke pathiji abidi bangke riturong jola puson penak la sele tum la hai alam kinon ke karbiang long sitami na influence bomlo karbiang long same do bomlo oso achi chi cha cha pen bang long ke kadun pinso tum sitami khelo chongdat popo akaprek arso endet po unboxing buje ne piso kimi unboxing po unboxing ma pote akreng nang paklang ha ma pak jola pu son sitami nona lo ma pir take it do pic la sining ga che thet thai ma save apir the ma se ga che lalo ha ko mane phana bang ke sar pitang rura somar bhari tang data ko piloma plorang te apenan kaprek ke doja kher apenan hane pathia bidia phuche plin plana phutar lok pali soi sai jola po an sitami nona bang ke nang claim tu ase pir the ma se nona mat non ke hinop pik khanyang lo pir the chelar pik muni dan ning chelar pik lo la pen ke hi I sell ke pa hi itung ke parnam bagar julong long lo vitamin non bang ke parnam kale lo ke pa hi thu bang lo muni da tum bang plus hele tu muni da ning ang khen ke chini on e kiri kata lip sitami song pik la po sele tum batai si chekloi e jon joni vet ka chini pen ke le tum ning che the thai we apo sele tum ning chang ji che dogi bos tameli tum aning ka na bang ke nang kok la hen ka chi buji je phan lain ka chi chini je phan apo sele tum apor bang nang kok la po sele tum ajata sai si da me pakram kram de da bang ke hinu ili tum lang pen mun thi pen la pen a ora dur lang pen sele tum ajata son si tame thot ang deng bang ke dam thunang ji la hen lo la sinon malom owe kimi zenzi atum han sitamini lihin pen advice bang ke la hen lo penang ana tum ke apiso somar chan roy sitame ang mum chi du eng sitame ningkan kre phok re trok au somar phan ke padok mate aning ke hang ka che paklang la puson sitame dopik ase non ke litum kupiloma plodang te apia popen cheng lok asomar tum an sitame isi ke cherok tok pen ki donang chi apolo tapen ke piso ke an penan ke do arta tum sitame alang tum ka chiri pa me mate ke itum kamunthi pa me je kanang ji apolo athenon ke we chupre chupulo apir the ma se prek dak lo nang ke cheklang me sen ta thek sitame litum munit phan ke aning ang thin lang ji plodang te ilitum chekloi jon joni vet pen ke langon e po se ilitum aning kan nang kok lahen lo nona bang ke arrange marriage pupu hede apia posikiri pidam pupu arrange marriage along sitame aka phere bang do kok lo munir tum nona bang ke hako hod bang ke arrange marriage pu sitame me sensan me at me phone sitame nona bang ke arrange marriage pu sitame aning alo lap chi ne aka prek pen aning ga chang do kok ta thek pula bang so lam bang ilitum munthina kok la pen arrange marriage sitame nona bang ke hako arona tang ateng pen bang ke phere memelo itum ka chere bangke donang kok athe bangke la henlo lalo la se apir the ma se non ke hinopik lo pose ile tum ka to ka ve sitame sabdhan rahe satark rahe kardom